Joujam le Mangcha final episode part 2 ana ngaikhom kit u hite. Kimboi in jong, "He u, ka u Mangcha toh na kingai lhon hitam?" tia adoh le, Joujam jong, "Ka hete hi e. Akingai ma kahi lhon ding hilou ham?" tin anui in. Kimboi in jong, "Lungset thim thu na lal kha lhon lou ham?" ati le, Joujam in, "Hoilang kiseimo val a kisei man talou hi," atin ana donbut in. Kimboi in jong, "He u, thu khat kaseipeh ding, koima koma seison hita o," atin ahile, Joujam jong, "Sei o, sei in," atin. Chuin Kimboi in jong asei tan. "Ka u Mangcha khun nahin lungset mong mong e. Nang khankho ding gelna aman jong khonung le thil khat beh kabol doh na ding," atin, jingkah nilhah seh le gym a kichem jing e tin asei tan. Joujam jong, "Kim, ken jong kalungset a, hijongle mi genthei keima hin kahin suh lunglhai jou ding hinam tin kisonlal nan kadim e," atin. Kimboi in jong, "He u, chutin gel hih in, kanu le kapa in jong nahin lungset mong mong e," ana tin ahi. Mangcha le Joujam kilungset dan Thangpu loi hon amu jing phat uvin, athangse tauvin, nikhat hi Mangcha gam a kona ahung kile langin, lampi a ana thim chan lhih tauvin ahi. Hitichun Thangpu loi hon jong, "Hung ngai tih," atiuvin ahile, Mangcha chun, "Ipi thu ham?" atin. Amahon jong, "Ipi thu ham nati nalai na, nakihetmo sah. Lhakang louva najui jing Joujam khu apu nei ahitai, ti hen lang, nadam nom le lhakang tan," tin agih tauvin ahi. Mangcha in jong, "Nungah khat cha bon kijol doh jou louva, ka Joujam pa in neihin chu ngam u ham?" atin ahile, anung langa panin mi khat in Mangcha tungtun ahin chon in ahile, Mangcha jong alhun akidal tauvin ahi. Ahinla amaho hathoh in athoh uvin ahi. Mangchan jong amaho jong sen in asen in ajah uva, "Tukal Joujam min avel a nahin phah kit uleh, kaban mal thang thang diu nahiuve. Nahet uvem? Nang jong nahatu kibot lha hih ta," atin mi khat mai aga meh in ahi. Mangcha in in alhun in anu in ana dong in, "Boi, nahung kile hitam, ipi ti nahim?" atile, aman jong, "Kahung le jong tillah lou hon eina lamtin uva, kahin ban vei vei ahiuve," ati tan ahi. Anu in jong, "Boi, koima toh kinei hih in kati hilou ham?" atin ahile, Mangcha in jong, "Ahile min eivoh le kakimoh do do ding ong," atin. "Boi, tua chu haosapun ipi ham ahin sei kit ding ahitai," atin ahile, Mangchan jong, "Henu, nakichan ham? Ahung ham tam uleh kaban mal thang thang diu ahije. Koima kinoise sah hih ve tang," tin thu asei nalai jin, haosapu a in mai jouva ahung kitom jah tan. "Thanglenmang, hung pot tang," tia ahin kou chu Mangcha nu ahung potdoh in, "Haosapu, lungset tah in neingaidam uvin, kachapa chapang ngol thet ahi nalai je," ati tan ahi. Hitia asei jing chun haosapun jong, "Ipi ham chapang ngol thet? Chinlang mi ijat ahin voh ham gave tang," atin. Anu in jong, "Haosapu, kabol khel tauve. Nilhah le ngaidam thuma cha hung dom tauvinge," atin ahi. Haosapun jong, "Tuchung hi kangaidam ding, avel a ahin bol kit le khosunga kona kapehdoh tho diu nahiuve," atile, haosapu thusei chu Mangchapa alunghang tan. "Ipi ham kapehdoh tho ding? Nanop le neinodoh tang u. Haosa nahi man uva mi chunga nadeidei nabol got u ham?" tin alunghang jah tan ahi. Haosapun jong, "Ahilouleh ipi a ba kingaito nahi ham? Navei chat chat u toh, nachapa ngol toh, khosunga hi nachen vang uva, koiman ima jong nasim lou uvu hichu," atin. Mangchapa in jong, "Haosapu, aphatai, naham val tai. Chejing tan, keiman kachapa kipho nange, nangin jong nachapa gakipho tan," tin asol tan ahi. Haosapun jong, "Aphai, phaten nachapa kihil in lang. Chule kachapa dongmanu Joujam koma ana kikangse sah tang," atin ahile, athusei chu Mangcha bilkol a ping akiti jengin, lunghang tah in ahung chomdoh in, "Ipi ham na inkouva nahamdoh seu le Joujam min naphah jing kei chu. Pasal in nungah nadei leu kihol tang u. Thase tuidu nathouva mi dongma ducha napen le leu ham, najahcha lou u ham?" atin ahung kisen tan ahi. Haosapu in jong nikhat le an na ve lhon in, napa cha lhon a nalo lhon katan ding ahi, atin. Chuin Haosapu jong maijom than in a in lam akijot tan ahi. Chujouvin Joujam in mangcha ajol in, He u, aphate, lunghang tahih in. Ima sei hih beh o, he u, atin. Ahin, Thangpu loi hon Thangpu pa koma, He pa, akinthei pen in kaloipa u Thangpu in langa din koudoh tan. Achuti loule Joujam ichan khah diu teitei diu ahi, ati tan ahi. Haosapu in jong aphai, Thangpu ikoudoh diu, ahung lhun tengle Joujam toh ikichensah diu, khosunga kona mangchate inodoh diu ahi, atin. Haosapu thusei chu pha asa soh kei uvin, hitichun Haosapu in achapa akoudoh tan ahi. Nikhat hi Joujam le mangcha mun khat a kimuto lhon in lungset thimthu ana lal lhon tan. Mangchan jong, Nao, henu nangai jem? tin adong in ahile, Joujam jong, Henge he u, kangai je, atin. Ahile henun nadalhah ta jongle, tununga hi henu kinepna ipi naboldoh peh thei dem? atin. Aman jong, He u, henu mela kachin jing, kanao Seiboi khu mi lolhing khat ahung hi ding katup thupi pen ahi, tin asei in ahi. Mangchan jong, Nagunchuna le naphatna ho hi kalungsunga lungsetna khaogui alhousah lheh jenge, atin. Aman jong, Kakipah e he u, ken jong kahin lungsetna asang e, atin ahi. Hitichun mangcha in nao Seiboi neo laija, nao na-oina la chu avelin hinsa kit temo, kangainom in lunghel jong aum lheh e, atin ahile, Joujam jong, Ahile sakhom hite ong, atin Joujam le mangcha in masang laiya naosen ana buipi lhon lai ageldoh lhon in, hitichun thanom tah le lunghel tah in nao oila asa lhon in ahi. Thangpu jong apa in akou jin in langa ahung kile tan. Khosung alhun in aloipa Lulun toh akimuto lhon in, Thangpu in jong, Lun, kahung lhung tai, atile, Lulun in jong, Damsela nahung lhun kipa um e, atin. Aman jong, Lun, Joujam ipi ti ti hinam, pha pha hinam, tia adoh le, Lulun in jong, In langa nom in olseina hite, athu asauve, atin amani jong in ahung lhung lhon tan ahi. Hitichun Thangpu in, Henu, henu, tia anu akou le, insunga panin anu in ahin houvin, Hoi o boi, nahung lhun hitam, atin. Ana ana in kahung lhung e, kapa hoilai a um ham, tile, Khosunga meeting a potdoh ahi chu o, atin. Ipi kihouna anei jo ham, tia adoh kit le, Tulai mangchate chonna hap mal cheh cheh a, athu atan ahi je, tin asei tai. Thangpu in jong, Ahap mal ule nodoh jeng tang uvo, ibola khosunga nakitom sahsah u ham, kadongmanu eichu kit nalai, atin. Lulun in jong, Thangpu, hiche keu ahipoi, nache nungin jong mi tampi ama khut in kathoh uve, tin asei tai. Thangpu in jong, Mi khosunga chenga anop le miho khut thah louna anei jing kei hi akisong hi ve tana, ale nangho la napankhom lou vong, atin ahile, Nang kana nga meimei jo ahi je, tin adonbut in, Thangpu in jong, Khohlou chu khohlou, ibolchah diu ahi, tin akihou lhon in ahi. Chuin mangcha thua haosapu in meeting akou khom in khomipi masanga adingdoh in, Tunia hung kikhom minu, mipa, nungah gollhang ho koma kasei nom chu ahile, ipu ipa teuvin hiche khosung ana sat u chun, khosunga chamna le lungmonna aum theina dingin dan le mol ana sem uvin, hichu khosunga koi tabangin hiche dan le mol kisem ho khattou apel keh a thisan so um le khosunga kona nodoh a um ding ahi, tin thulhahna ana sem uve. Hitichun tulai khosunga Thanglenmang kitipan, masang chun khosung gollhang themmona neilou mi phabep chunga akhut alhan, thisan ana so tai. Lunggel seikhomna akinei jin, amaho insung hi dan dungjuiya gotna chansah a, khosunga kona nodoh dingin pha akisa tai. Hiche thu hi kholchilna akinei jin, keima inpipu Letpu in adih e, tin kaphongdoh in, kamahol kanamkhum tai, atin ahi. Hiche phat chun meeting a pang mangchanu jong alhase valin alhisoh in apotdoh tan ahile, polanga Joujam toh akitoh lhonin, Joujam jong, Heni, hoiya nache got ham, ibola nalhiso ham, tin ana dongin ahile, mangchanun adonbut pon, inlanga achen, insunga akap tan ahi. Chuin Joujam in aninu insung chan ajuilut pen, Heni, ipi ti nahi ham, ibola neidonbut nomlou ham, atile, aman jong, Boi, Haosapu in khosunga kona nodoh dingin eithutan khum tauve. Ipi kati ding hitam, atin. Joujam jong lungkham hih in, chutia thu tanna anei jeng uleh, ibon uva lhangnom a ikitol jeng ta ahi diu ham, atin. Mangchanu in jong, Boi, kahet ahi e, na u Mangcha in ipi ba abol kha jeh a, hibanga hi kigenthei ji hitam o. Joujam in, Heni, lunggim hih in, chung Pathen in thutan intin, ikhankho diu hin gel nante, ka u Mangcha themmona aumpoi. Achapau akihil them lou jeh joh ahije, atipeh in. Mangcha jong kho hepha louvin ahung lut in anu kah chu amutan ahile, Henu, ibola nakah ham? Joujam, nani ipi ti ham? tin adong tai. Joujam jong, He u, Haosapu in ajuva meeting a chu nangho insung hi khosunga kona nodoh ding, atin thutanna ana neikhum in, hiche jeh a chu Henu lunggim a kap ahije, tin aseipeh tan ahi. Mangchan jong, Tuchan a hi amahon kachunga themmona ahol hol nalai jong, khosung hi apa semsa ahisah ham? Kei jong kachen nom ngai ta a, achapa jum le ja helou pa toh apa chalhon a kilomsel lhon khu, atin chuin lunghang val in moltum khat akimat in, community hall lang ajon in, touna le manchah dang dang ho aveise gam tai. Thangpu jong in lang ahung lhun na apat in, Joujam hel in ache jing tan. Ahinlah Joujam in ahoupi nom pon ahi. Nikhat Thangpu jong Joujam hel in ache in, Nadamdam hinam o Joujam, tia ahou le Joujam in adonbut pon ahi. Aman jong, Nakiletsah tave, mi chate hi o, atin ahile Joujam in jong, Nangho hiba mi chate nahiu chula, nei engbolna chunga hi aban ipi bol ding nagot nalai ham, atin. Koiham kalungset Joujam lunghansah chu, adu havai me ahop ding ahije, tin. Joujam in jong, Vo Vompu, nangma kasei nahije, nakihetdoh lou ham mingol, tin ana houvin ahi. Thangpu in jong, Naham ngai mo tave Joujam, nang jong nathoh nom ham, atin ahile Joujam jong, Anu, apa acha kibang chet, kanite nabolnau hi kei nei engbolnau hi chu, ana tin. Thangpu in jong, Khosung dan toh kitoh louva achon jeh uva khosunga kona nodoh dinga um u hi chula, ati kit nalai jin. Joujam jong, Khosung dan toh kitoh louva chon nangma ho ma nahiuve. Government a kona sum hung lut ho naneh chai uva, thilpha kabol le natiuva, themmona neilou, themmona chan uva bolthei nakisah u hilou. Kei le kapa in jong khosung hi kadalhah lhon ding ahitai. Chenna ding hah dan dan a, atin. Achunga alunghang jah jing tan ahile Joujam thusei ho chu Thangpu alunghang val in achunga akhut lha ding ahin got lai tan, Mangcha in akhut atup in amai abehpeh tai. Chutah chun Thangpu jong alunghang val in alung avai jin, tolsena ana kinei tan ahi. Mangcha jong, Hei mingol, uichal, napa gamthilha tabang pa toh nathilbol hon ipi ham? Kitia hiche mona neilou chapang chunga nakhut naga lhah got chu najahcha lou ham? Pasal tah a nakigel hilou. Alhana ding nahet lou le kachunga lha tang o, atin Thangpu khut alan ama op achupsah in. Chujouvin Thangpu jong lunghang tah in apotdoh tan ahi. Hitichun Joujam in, He u, ipi kati ding hitam, kahin nom hih e, atin. Mangcha in jong, Ibola hitobang thu chu nasei ham? Kalungsetna hi imacha neigelpeh lou hinte o, atin apotdoh in ahile Joujam in kap pumpum in anung langa pat in ahin koi jin ngaidam athum in, He u, neingaidam o. Kei lungneo jeh ahije, neidalha hih beh in, atin atao tho tai. Mangcha in jong, Joujam, masanga pat a lungneo ji hih in, kei kaum nai kana ti hilou ham, atin. He u, neihethem in, numei lungneo kahi jeh ahi, atin. Aman jong, Henge, henge, atin chuin, amani jong kilungset to tah in akikoi lhon in ahi. Nikhat Mangcha te insung jong ankong asoh khom uvin akihou uvin, Mangcha pa in, Ahipoi, hin gel tem uvin. Haosa ten la eimu nom pouvin, khosunga kona einodoh tei diu ahitan. Eiho jong hoilai kho ijot diu ham, gelkhom u hite, ati tan ahi. Anu uvin jong, Chutia eimu dauva khosunga kona nodoh ding eigot uva ahile, ibola kium um nalai ding ham? Lhangnom jon tau hite, tin asei tan. Mangchan jong, Hepa, lunggim lhon hih in, mei-am ponsia kichon chu akadoh thotho vin. Eiho jong haosapu in ipi sei jongle khosunga um den u hite. Nikho khat le ithemnau hung kiphongdoh thotho ding ahi, atin ahi. Hitichun mangchapa in, Boi, hichana min ei engbol tauva, nang lungmonga na um theina lai ding ham? Ana tin. Ahijongle hepa, nang le kanu in pha nasah na lamlhun a ikimanchah diu ahi jenge, ati tan ahi. Kimboi in jong, He u, kei jong hiche khoa hin ka um chim tai. Kho danga kichon tau hite, atin. Mangcha in jong, Kanao hi kalungset ji tave, atin anaonu atonin anui jin ahi. Thangpu in jong Joujam alungset lheh vangin Joujam lah a houpi thei ahi tapon. Mangcha toh kingai tah a aum lhon agel le alungnom tapon, alumlum tan ahi. Chuphat in apa in ahouse in, Thangpu, iti lomlom a jong chu ana banga lumlum jeng nahi ham? Thouvin lang Joujam kakipui tang, tin asei tan. Thangpu in jong, Hepa, kadam hih e, tin asei in ahile, Pasal nahi lou ong, nadei le nakipui jeng tang o. Ole ken kapuipeh ding nangai ham? Hiche khosunga haosapu chapa nahi lou ham? Nathu thu hi chu me. Aham tam ule keiman bolchah nave tang, atin achapa atil til tan ahi. Nikhat Mangcha le Joujam jong guva kemdo chunga atou lhonin nomtah in akihoulim lhon tan ahi. Chuin Mangcha in, Joujam, nagentheina jouse kamu soh kei je. Kei jong kagenthei jin. Chule eisuboi lhon ding ling le khao atam e. Kapi in ginchat phah louvin eidalha lhon ta jongle tua hi ama lungtup imolso lhon phat hitalou ham, atin ahile, Joujam jong, He u, kanu in jong adam lai jin kakoma, Na u Mangcha toh nana kichen teitei ding ahi, atin eina vailhah e. Kanu thusei chu suhbulhit ding chu kanom ngei je. Hijongle kanu in athisan a achohdohsa kanao Seiboi ahung kikhanlit ngahdoh hite, atin. Mangcha in jong, Henge, nathusei chu ken jong kahethem e. Hijongle eini kikah a ling le khao atamin, nang kahin chan khah ding kati ajai, tin aseijin ahile, Joujam jong, He u, numei lungneo tin neisonglal hih in. Kanu kamcheng min leng ken jong vangphat natoh chom ponge. Hijongle nao Seiboi semdoh masah ding hi keima mopohna lentah kanun eidalhah peh in kagel e, tin aseitan. Aman jong, Ahijongle chung Pathen thu thu himai tahen. Ken jong lungdet tah in nahin ngah jing nange, atin. Joujam jong, Kagentheina jousea neipanpin lang, ikichen lhon nailou vangin kaboina chana neipanpi o, tin ana seijin. Mangchan jong, Henge, kalungsetna hi nang din achamkim sel e, tin akihou lhonin ahi. Mangcha le Joujam jong kemdoh a konin inlam ahin jon lhon tai. Ahinlah Thangpu le aloihon ana lamtin un akidal tauvin ahi. Akidalnauva chun Thangpu le aloiho hathoh in athoh un. Thangpu le aloiho mahapua in alhun jeh uvin, Thangpu pa alunghang tan, Mangcha te abulu kit tan ahi. Chuin Thangpu pa ahungin, Mangcha te inkot apeh ahong tan. Haosapu jong ahung kitomin, Jong mingol, kakhosunga hi nakihatsah dinga cheng nahi. Kachapa chunga nasoset jing kei hi vel ijat nahitam? Tuchana hi kachapa hi aneova pat a kavoh kha nailou hicho, tin alunghang tan ahile, Mangcha in jong, Hepa, ipi bolset kanei ham? Nungah akimiu joulou ham nachapa chun? Nungah hol hahsa sah lheh ham? Keiman holpeh nave tang. Ipi hile mi dongma achu jeh a thoh kha ahibouve. Chule apa nang naum hilou ham? Nachapa ding ngaitonan nungah khat holpeh tang o. Nang le nachapa in Joujam nahin minphah kit lhon le phalou ding ahi, tin ana housal kit in ahi. Haosapu in jong, Chapang, ipi ham hitia chu neihou ngam? Najahcha lou ham? Nadon thi nom ham? Na inchen nalou chen kivet in lang ham tang, atin akisen in. Hiche pet chun Thangpu nu ahungin ajipa ahung puidoh tan. Haosapun khosunga konin Mangcha te anodoh tauvin. Chuin amaho jong ahung kitol tauvin, gova kemdoh a akichol pauvin, lunghel lheh jeng uvin ahi. Hiche pet a chu Joujam von sop a che ahin. Mangcha te akitoldoh phat in aloinu khat agachen Joujam agahetsah tan ahi. Chuin Joujam in jong anite ahin nungdal in, gova kemdoh a ana kichol ngah pet u atoh khan ahile Joujam akap den tan ahi. Chuin Joujam jong, He u, nangho napotdoh le kei le kapa i kati lhon ding ham? Keini jong kahung lhon ding ahije. Neina ngah uvin ong, atin ahile Mangcha in jong Joujam alhemin, Joujam, lunggim hih in, nang puiya kahung kile kit thotho ding ahi. Kapu toh kigongsan ana um jing lhon in, atin. Joujam jong, Ahile he u, kana ngah jing ding ahi, atin ahi. Joujam jong in langa akilen, Ahinlah Mangcha le Thangpu akidou lhonin, akisat sat lhon tai. Joujam jong in langa ache tan, chule ama jong Mangcha pul adouvin khosung dalhah ding anom lheh tan. Hiche nilhah chun Thangpu le aloi ho khojin tengle Joujam gu dingin akihou som tauvin ahi. Chuin Lulun in, "Boss, nabol hoi je. Tua vang chu nalungtup namolso phat lhing tai. Joujam nanga ahitai," tin asei tan ahi. Thangpu in jong, "Nahet diu khat chu, tuni khojin tengle Joujam gua iche diu, kigosa nana um soh kei diu ahi," tin asei tan ahi. Aloi hon jong pha asah uvin, "Aphai," atiuvin, "Joujam gu ding," ati tauve. Ahinlah akihou lhih nau chu Joujam loinun ana ja tan. Hiche phat chun ama jong achen Joujam aga seipeh tan ahi. Thangpu thilgon ho Joujam le apan ahet phat in, khojin masang nilhah langin guhthim chan khosung adalha lhon tan. Chuin amani jong lhanmol a anu availhah pa lhonin lamlen ahin jui peh lhon tan ahi. Thangpu le aloi ho Joujam gu dinga akigot jing lai uvin mi khat ahungin ajah uva, Joujam le apa ajou lang chun Mangchan guhthim in ahung puidoh lhon tai. Amaho jong lhangnom lam jon in ache tauve ahung ti tan ahile, Thangpu alunghang val tan, akitom jah jengin, "Kadongmanu achua, tua apa chalhon a guhthim a ahung puidoh kit. Tuni lhah le Mangcha lol katan lou poupou le doi le kauvin eitom hen lang, alangthin um jeng inge kati. Kigong un, anung u idel tau hite," atin akipat doh tauvin ahi. Thangpu le aloi hon meisel ahin kidet uvin, Joujam le apa nung ahin del tauvin. Joujam le apa in jong lamlen ahin jui peh lhonin, anung lam lhon avet lhon le meivah amu lhonin, chuphat in amani jong akicha lhonin lamlen jui talouvin gammang lam ahin jon lhon tan. Joujam le apa jong genthei tah in muthim noiyin gammang lah ahin jot lhonin, chule Joujam jong gammang lah a chun akisukha kit in ahi. Chuin Thangpu le aloi hon ahin mudoh un, ahin del tauvin, Joujam le apa jong gammang noi a chun ajam jam lhonin, ahin del phah diu phat uvin, amani jong mun thip lai khat a akisel den lhon tan ahi. Aholdoh lou phat uvin Joujam le apa jong mun khat a agih khovah lhon tan ahi. Jingkah khovah in Joujam le apa in jong gamnoi ahin jot lhon tan ahile, mi phalou hon ana lamtin uvin, ana man tauvin ahi. Chuin Thangpu le aloi hon moltum ahin kichoi uvin, Thangpu in, "Tuchung vang Mangcha hi kalen thang a u atai ong. Joujam le apa chu man uvin lang, thing chunga apa khaidoh uvin," atin. Joujam masanga apa havon avovin, thisan naisan pumin thing chunga akhai tauvin ahi. Anoi thingphung bula Joujam khauvin thingphung toh akanbeh uvin, apa thisan longlha ho chu Joujam chunga achun ahile, Joujam in ave ngam pon, akap kap tan ahi. Alah uva mi khat Mangcha kou din asol uvin, akisolpa jong achen Mangcha thu agahetsah tai. Mi kouva chepa jong Mangcha in havon ahin von ahung lhon tan ahi. Mangcha ahung lhun phat in Thangpu jong thingphunga konin ahung chomlhan, Mangcha ahin phin pan tan ahi. Mipa theithuh neh achate ahajat loi e kiti thuchih hi tuni naguilhung tai. Ipi kisonna nanei a, kaloipa nahin vo ham, atin ahile, Mangchan jong humpi imu ahung suhkhah jeh a, thohlo ahin tua nangho jong kabolchah ding nahiuve, atin akidinte tauvin ahi. Chuin Mangcha nunglanga panin mi khat in Mangcha ahin chonin, amaho jong akidel pan tauvin ahi. Abul langin Mangcha athoh in, hinlah Joujampa ahin thagot phat uvin, athangtom valin akipan tan. Chuin Joujampa jong ahung kitomdoh in, Thangpu chunga achu tan ahi. Chuin Thangpu akilethuh in, Joujampa achamin asunlih got tan. Chuphat in Mangcha jong akipan in alah uva mi thum athat in adangse mahapun ajamdoh tauvin ahi. Athi ding konin apa in Joujam ana vailhah in, Boi, lungmong selin um inlang, nanu le napa lungtup namolso teijin, nanaopa jong nangnin aphatphat nan ana vesui lhon tan, atin atan tan ahi. Apa thi phat in Joujam hakap in akap in, chuin Mangcha in Joujam akoijin alhemin, amanin jong lhangnom lam ahin jon lhon tan ahi. Thangpu jong in alhun in apan ana house tan. Napa thatna le napa boltheina tunin nangin eh nagaso jeng ahitai. Pasal, numei nadei le naban tha nahatsah ding. Napan hichan geiya nalampi kasempeh nunga, chule khomipite ankonga kona mi neh ding tasa kalahdoh a nang kapeh nahilou ham? Hichan geiya jong hi ima hilouva, ahom kiva thisan naisan puma nahung kile nalai. Napa kei hi khomite masanga kamai kalahdoh ngamlou hita chu, atin lunghang tah in apotdoh in, achapa loi ho koma, nache diu, Mangcha kitipa hi nahin veilih diu. Achuti loule nabon uva amaho kabolna sanga khohjo a kabol ding nahiuve, tin aseitan ahi. Joujam jong apa thi phat in lhangnom a ani chom koma aumtai. Apa pul adouvin amau mau jeng tan. Lhangnom khosunga chun Mangcha jong mi vetjui thei tah ahin. Toh le tham a jong koiman aphajou pon, nupi, upa, tehse ho ahu jingin ahi. Hitia chu thilpha tampi ahin bol jing phat in, khosung mihon ahin ngaisang uvin, chule thil len hihen aneo hijongle Mangcha jaolouvin alolhing ji pon ahi. Hiche jeh chun imalam jousea lamkai dingin Mangcha ahin hol jiuvin. Chule Mangcha jong gamlen, sadal hattah mi ahi jeh in sa apopo jeng tan ahi. Khosunga gym le taekwondo neocha ahongin, khosung chapang athanom ho ahilin ahi. Khosung chapang hon angailu uvin, chule khosunga nupi upa hon jong alungset lheh uvin ahi. Jingkah khat Mangcha jong matah in athouvin ahile, nupi henthim khat in thing ana eh in ahile, alungset lheh jengin ama jong achen thing chu aga ehpeh tai. Joujam in guhthim chan ana ven ahile, Mangcha natoh chu amun, apachat lheh jengin ahi. Chuin Joujam in twi khon khat asoh in Mangcha don dingin achoipeh tan. Chuin Joujam in, "He u, cha kahin doppeh e, don o," atin apetan ahile, Mangchan jong akilah in, "Kakipah e," atin adon got le, cha hilouvin twi joh ana hin ahile, Joujam jong anuija val in ha nuijin anui tai. Chuin, "He u, nalunghang ham kahin engbol chu," atin achuti nui kit tan ahi. Mangchan jong, "Ipi bola ba kinei nahi mo?" atin Joujam in, "Guhthim a kahin vet le natoh napot tho val in, lalin nate katia twi kahin doppeh nahi je, nei ngaidam tan he u," tin aseitai. Mangchan jong, "Khoh ahi beh e, nang nuina thei ding ahipou le kakipah jenge," atin. Joujam jong, "Kei u mama, eihethem pen je, kalungset ji dan hi," atin. Amani umchan chu nupi hon aven, aguin ajapi lheh jeng uvin. Mangcha le Joujam kilungset chu khosung nungah gollhang hon athangsetpi lheh jeng uvin. Seiboi jong a school kaina langa gunchu tah in apangin lekha asim tan ahi. Nikhat hi room a Seiboi in lekha asim pet in aloipa Minthang ahungin, "Seiboi, exam a nalolhinna thusoh kana mu hi chu, vetang, vetang," atin. Aloipa newspaper avetsah in amu phat in Seiboi jong akipah val in alungthim in, "Tua pat a hi ka unu le kapa kanopsah sah ding hita hila," atin a unu le apa koma alolhinna thuguh ahet nomsah lheh jeng tan ahi. Nikhat Joujam in Mangcha koma alungset dan thu aseijin. Joujam in jong, "He u, Seiboi in jong sepai lang service akijih doh in, jan hi chun apanna ding mun jong ajon tai, ti thu kajai," tin aseiyin ahile, Mangchan jong, "Wow, very wow, nao kipa um behseh e, nang vang hi mi lolhing tah nahitai," atin ahile, Joujam jong, "Henge, kei le nang jal ahi bouve, adeh a nachunga kakipana kasei jou hih e, he u," atin. Mangchan jong, "Ahile lungtup imolso ding hitam," atin, ani veichan nan asei tan ahi. Joujam jong, "Henge, he u, kanom e," ati chun Mangcha jong akipah val in ahile, "Itile kichen ding ham?" ati tan ahi. Joujam in, "He u, nei kipui phat phat le kichen lhon ding ahitai," tin kicheng dingin akitemtuh lhon tan ahi. Nikhat Mangchan gym ana bol in ahile, Joujam jong akoma achen, "He u, tuni le heitup nei galopi o, kaducha val e," atin. Mangchan jong, "Kagalopi le nangin ipi neipeh ding ham?" tin ana ton in, aman jong, "Peh ding jong kanei hih e, ipi nadei ham?" tia adoh le, "Nangin nadei penpen," atin. Ahile aman jong, "He u, nahung kile tengle nang kom kahin jot peipei ding ahitai," atin ahile akipah in ahi. Hitichun Mangcha jong Joujam dingin gamlah a heitup hol dingin akipatdoh in ahi. Ahinlah Thangpu le aloi mi tampin lampia ana lamtin kit tauvin, mi khat in mangcha amu phat in, aloi dang ho hetsahna apen, alah uva mi khat in thalpi in mangcha keng ahin kap kha tan ahile, mangcha jong lamnoi langa akilih suh in, chuin mi phalou hon ahin delsuh peipei jouvin ahi. Mangcha jong ajam in, mangcha alhei hat jeh chun adel pha pouvin, ahinlah athisan kai ho chun ahin jui peh tauvin ahi. Chuin mangcha ahung chomdoh in, alah uva mi khat thing in ajem in ahile, komlang senan akinei tan. Hadal in akidel uvin, amun a mangcha in mi li athat kit in ahi. Ahinlah anung langa kon in, Lulun in thingtum khat in mangcha lu ahin vei tan ahile, mangcha jong kho helouvin alhu tan ahi. Chuin achunga achu cheh uvin, mangcha chu athi ahitai atiuvin, kol a aleh lha tauvin ahi. Mangcha chemcha thisan nat dehduh chu ahin choi uvin, Lhangnom khosunga Joujam hol dingin ahung tauvin ahi. Joujam umna insung ahung lut uvin ahile, Joujam le Kimboi ana um lhonin, chuphat in Kimboi akicha in Joujam panga abeh tai. Chule Thangpu in mangcha chemcha chu ahin ladoh in Joujam le Kimboi avetsah tan. Chuin Joujam le Kimboi akap tan ahile, Thangpu in asen thip lhonin, mipa theithuh neh achate ahajat lou e kiti chu tuni naguilhung tai ven. Nakisonpi pa chemcha hi kipah tah in tunin chunglang peh a kicholdo din ache masa tai, atin a-eng houvin, chuin ama jong Joujam aman uvin apuidoh tauvin ahi. Kimboi jin akithopi got le Thangpu in ahin beng lhun. Chuin ama jong athou kit in ajamdoh in apa kou dingin ache tan. Mangchapa ahung phat in akinahpin, chuin Thangpu le aloi hon mangchapa avouvin, Thangpu in mangchapa lol avat tanpeh tan ahi. Joujam ahin pui jouvin ahile gamla a Joujam akitom in, abantu teni kalkah tah a pehpeh in ahile amani jong akijam jeng lhonin, Joujam jong ajamdoh in gammang lah a ajam tan. Chuin amaho jong lampi chom cheh a Joujam del din alhai kimvel leuvin ahile, mi ni hin Joujam ahin mudoh lhonin adel lhon tan ahi. Amanin jong Joujam amat lhon phat in, Joujam jong akitom in, akidelpi in ahile vangset umtah in abon uvin kol a akhilha soh kei tauvin, Joujam jong khat teni jong abon uvin athi tauvin ahi. Chuin Thangpu le aloi hon Joujam le apasal teni long chu amu uvin, Thangpu in jong kikaonan aseijin, mipa theithuh neh achate ahajat lou e. Apha jenge, kei jong changlou, mi jong changlou, atin ahin dalha tauvin ahi. Ajingin khosung nupi mi ni thingpon ache lhonin ahile, Joujam long chu amu lhonin, amanin jong khosunga miho agahetsah lhon tai. Chuin Kimboi le Joujam ninu jong ache lhonin ahile, Joujam long chu amu lhon phatnin hakan akap lhon tai. Hiche ni mama chun lhanmol koma um kabui kho khat a chun nupa khat akihoulim lhonin, pasalpa chun David nu, David in eidalha lhon ta jongle lungneo louvin aumin, ibola lhi suhsuh jeng ding nahi ham? Cha tampi nanei sanga kei joh hi thupi jo kahi lou ham? Phat chesa ho gelnan hinkho mang tahih in, atin ahile, ajinu in jong, henge David pa, David in eidalha lhon jongle eini kilungset to ten chengkhom hite, akiti lhonin ahi. Pasalpa in jong, tuni le lou langa aipah holin che hite ong, atin. Ajinun jong, henge che hite, atin. Amani nupa jong ahung kipandoh lhonin, gammang kol noiya mangcha amu lhonin, amanin jong adel lut lhonin ahile, mangcha ahaihai nalaijin, ol ol in Joujam, Joujam ahin tin ahile, amanin jong in langa jen dingin ahin pui lhon tan ahi. Kabui teni nupa chu mi phatah ahi jeh in, mangcha jong amani chapa bang bangin agelin, mangcha angol banga aum tah jeh in amin jong asei thei tapon. Hiche jeh chun amanin jong achapa min aputsah lhonin, amin David mama asah lhonin ahi. Mangcha le Joujam la aum tapon. Ajipa jong athi kit le, apon avalin anu jong akapkap tai. Hitichun Kimboi jin anu alhem lhem tan ahi. Seiboi jong asepai panna muna asap ho lunglhaina achan jeh in captain akaisah tauvin ahi. Jammu and Kashmir a posting achen, gunchu tah in akin ding atongin, asapte lunglhaina jeng jeng aboldoh in ahi. Chuin Kimboi le anu in Seiboi letter athot lhon in atilkhou lhon tai. Asei lhon in, Seiboi, dama hinkho naman jing hinam? Keiho jong kadam jing nauve boi. Leiset a thu le la noplou jeh in na u Joujam, na u Mangcha, napa, chule nagang Thangpu khut a alou sohkei tauve. Hijongle nangin gunchu tah in nahin tong inlang, lungneo hih in, kei le na u Kimboi kaum jing lhon nai. Hung damsel tan, nahin ngailu jing u, na u Kimboi le nani, atin athot lhon tan ahi. Seiboi jin letter chu asim chai phat in akap tan, a unu le apa puldouvin akap kap tan ahi. Alunghel val in a unu la khat asem khum in asan ahi. Nikhat hi Mangcha jong khosunga gollhang nungah chapang kichem ho umchan chu aven anuinui tai. Gollhang chapang ho chemjam kisem thua akivahto chu amun ahile, ahung limdoh in Thangpu ho toh akinah u chu ahin geldoh in, chule nungah le gollhang kingaija toukhom ho amu phat in Joujam ahin geldoh tan, akhulang u ahin del tan ahi. Mangchan jong, Henu, kei ka inlam uva che tange, atin. Inneinun jong, Henge boi, na inkoten jong nana ngah lal tauvinte. Chen lang hung damsel inlang, kei le napa jong neihin mil lhon hih tan, atin akilhauvin. Chuin Mangcha in jong inneipa koma, Hepa, nang le kanu jeh a hung hingdoh kahin, nachung lhon a kakipana kasei jou poi, atin. Aman jong, Henge boi, damsel in gachen lang nikhat le hung kit o, tin akilha tauvin ahi. Chuin Mangcha jong ache tan ahile, anaonu Kimboi chun chang ana sem in, a upa Mangcha amu phat in akipah val in anu akouvin ahile, amani jong ahung lhaidoh lhon in akikah tauvin ahi. Mangchan jong, Henu, Joujam hoiya um ham, tia adoh le, anu in jong, Boi, Thangpun napa hinkho jong, chule Joujam hinkho jong akilah tai, ati chun na asa val in akap kap tan ahi. Joujam thi ahet phat in apona val in akap in, chuin abon uvin Joujam lhan a agache uvin ahile, Mangcha in na asa val in alhan song akoi jin akap den tan ahi. Hiti chun asei jin, Joujam nao, lhau lhase lou jen o. Lungtup imolso thei lou jeh in ken jong ikitepna lhon sumil pong kate. Kadam sungin angdang koi chom ponge. Nikho khat le hilai muna hi keiin jong kajalkhun kahung kido ding ahi, tin ache tauvin ahi. Mangcha jong Thangpu chunga lunghang val in thalpi le thihnang akipuh in ama jong Jougam khoa Thangpu le aloi ho bulu din akipatdoh tan ahi. Thangpu le aloi ho jong lentol a ana tou uvin, nungah ho ana dai uvin, ana nui lala jeng uvin ahi. Chuin Mangcha jong alhailut jel in, athalpi le athihnang in miphalou ho athat pan tai. Amuna mi nga jen athat tan, chule Thangpu loipa Lulun akeng avei bangin, alol atanpeh kit in ahi. Lulun thi amu phat in Thangpu jong alungneo tan, akidel lhon vangin Mangcha ajou tapon. Ama jong thisan kai dehduh pumin a in lam u ahin jon tai. A in u alhun in Thangpu pa in Mangcha ahin von. Ahinlah Mangcha akipan in apa le achapa avop kop tan ahi. Chuin haosapu in jong athihnang ahin kilahdoh in Mangcha chu kaplih jeng ding ahin gong tan ahile, amasanga achapa akidon, apa ale haose tai. Apa haose in ajah a, mipa phalou, julop le sadu, alam louva sum le pai ne le khosung mite suchavei pa, tunia hi nang phatlou jeh a nachapa keiman vangsetna kato lo ahi. Kalungset pen jong kachan lo hilou ham? Kaneo a pat a neina hil na thu ho le neina khoukhah na ho aphadan in kana gel in kana jui jin. Tun vang na thilse bol ho nachapa kei chunga hi lhungsoh ahitai. Kapa, aphadan in kana gel in kana kisonpin, kana ngampin. Neina hilna ho khantouna le machalna ahipoi. Thupha le mi lungset ding dan neihil louva, alam louva mi thil lahpeh le neilou chaga mi vaicha ho suhgentheina ding lampi joh neihil hilou ham? Nang le kei jeh a mona neilou mi tampi ichan geiya genthei hahsatna ato hitam? Neina lamhilna ho hi tunin kei dingin thina ahitai. Keima thi jeng tange, atin. Mangcha koma achen, athal long chu ama op toh asuton, Mangcha koma, "Nei kaplih jengin," atin athum tan ahi. Chuin Mangcha koma, Sopi Mangcha, kei hi athi dinga lom joh kahi bouve. Mipa theithuh neh a chate a hajat lo e, kana ti jeh chu tunin kei chung joh a guilhung tai, atin, ahinlah Mangcha in Thangpu khut alah lhah peh in, chuin apa koma achen agahouse tai. Mipa theithuh neh a chate a hajat lo e, kiti thuchih kisei hi keiman kapom thei poi. Mihem in ama chonsetna akipoh ding joh ahi. Naphunggui, nachilhah aman nalou dinga, nachapa kahing hoi meimei ding ahi. Nang vang thi dinga kilom nahitai, atin haosapu chu kap jeng ding atile haosapi ahungin Mangcha chunga akap in ngaidam athum tan. Chuphat in Mangcha jong lunghang tah in apotdoh tan ahi. Ama apotdoh jouvin haosapu jong lhase kisa valin hakan akap tan ahi. Nikhat hi Seiboi le a bodyguard ho gari a khosunga ahung lhailut uvin, chuin Seiboi in jong ani le a u Kimboi amu phat in akoijin akap tauvin ahi. Chuin Seiboi jin Mangcha koma, He u, nangin kaneo a pat a neihin ngailut a, neihin semdoh jeh a hichan gei lhung jou kahin. Hiche jeh chun nachunga kakipana kasei jou poi, atin ahile Mangcha jong akipah in alhesuh in, chuin amani jong akikoi lhon tan ahi. Chujouvin Seiboi jin Mangcha koma, He u, ka u Joujam nahin kithopi jinga, nahin vetsui jing jeh in kakipah e. Chule tunin nangnin lungtup molso jou lhon tahih jongle chun, Joujam el a nahin bol hiche gym le taekwondo neocha hi kahin kipapin, ken jong kabol jou khamkham in nahin kithopi nge, atin. Asuh u ho akouvin ahile amahon jong envelope khat ahin choi uvin, hichu Seiboi jin Mangcha apetai. He u, hiche check hi kilah inlang, nangma in naman nom nom na lampi a mang jeng tan, atin ahile Mangcha jong akipah valin Seiboi jin apeh sum chun aman jong phaitol a Joujam Body Building Center kiti ahongdoh in, hiche uva chun gym le taekwondo ahil jin ahi. Chuin hiche Joujam Body Building Center chu Seiboi jin hondohna anei jin, ajingin Mangcha in class anei panpan tan ahi. Hiche kihondoh ni chun Kabuite nupa jong apang lhonin, nikhat class alah lai chun Thangpu le aloi ho ahung uvin, Mangcha masanga adilsuvin ngaidam athum tauvin, hitichun asei uvin, Mangcha, kasuhkhel nau nei ngaidam un. Keiho jong na class a chun hung pang nauvinge, nang bangin kahat nom uve, atiuvin ahile Mangcha in jong angaidamin ama noiya class alahsah tan ahi. Thangpu le aloi ho jong kineosah tah in Mangcha thu thun anung un, chule Joujam Body Building Center jong amin che lheh jengin ahi. Hichan hin Joujam le Mangcha thusim akichai tai. Ahin ngai ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin seije.